Ate Coco. Hi, Ate Coco. Salamat sa inyong pag-gift, guys. Grabe. Grabe, nag 1 million na, guys. Grabe, grabe. Mahal pa din kita. Kanta. Happy 1M. Thank you. Shout out, shout out, shout out. Hapit na mo uli si Asher. Magbardagulan mi ato face to face. Hello, hello, hello sa inyong lahat. Hello, hello. Ay, bilanggo ka. Airpat. Di ulit si challenge sa kwan, sila. Hindi po. Dito sila. Pa-shoutout watching from Sambuanga. Ayan, shoutout sa mga taga Sambuanga. Spam a share. Para makapag-celebrate naman tayo ng kuan dyan, ng 1 million. Kahit chika-chika lang. Promise ako concert. Alam mo ba, boy? Oh, yeah. Alam mo ba, boy? Kasakin, promise na ako concern. Di ka nagre-reply, di ko ma-confirm. Wala akong skirt. O ayaw mo sakit. Ikaw mas older. Salamat sa inyo. Ay, bilangga. Maraming salamat po sa mga nag-send ng kuan ng mga likes. Si Rod. Wala ka na lelo. Hello. Grabe, 21,000. Ayan na yung pinapakita. Hanap mo sa'yo natagpuan, baby, sa'yo na naman my son. Oh, kung alam mo lang. Ay, thank you sa 1 million likes. Hello guys, Zabolabol. Hello everyone sa mga nag-hi dyan. Hello. Hindi ko man kayo maisa-isa pero maraming salamat po sa inyo. Ikaw, te. Ay, pero ikaw sa unsay. Ate Just, nari ka dati. Talaga lang. Huwag kang babalik na may bulsang walang laman. Huwag kang babalik galing gimikan. Tanggap kita, di ko lang naiwasang masaktan. Pag dumudo sa isip ko na may iba ka dyan. Kahit di mo na ako sagutin, pero wag naman. Konting hiya naman dyan. Ate, ikuan ate. Ate Just. Itaas pa. Matupalihim. Ayaw na kitang pakawalan. Ganyan. Thank you. Kung alam mo lang. Hala, si Mouse Santay din. Kanina siya din. Or same band yun. Tugnaw eh. Alam mo ba, girl? Alam mo ba, boy? Alam mo ba, boy? Katulgun. Katugon ko. Pero mag-adto pa, dili na ko magpa-extension. So, dili. Buhok. So, Mga ano ta? so goro lang mga on sa gawas. Ayaw na kita. Pagpalit maay, napakipamalitan? Naapatita, kaso, ang problema wala ko'y kwarta. Akong kwarta na sa kong mother's key. Nananawagan po ako sa mama ko dyan na wala na po akong pera dito sa Maynila. Pakidala po. Grabe yung perfume merch. Ikaw ko niya na, tatoy. Pasok yung mga Wala mo gomit. nagamit itong isa kong anak, no? Apple tape plus, no? Oh my God, ate, yung ganda yung Apple tape.
Ay, sa malat. Nagsakita sinong sa imong perfume na very strong. Hala. Nakabalo makagutom kay ko. Ano ka? Hi, tita. Ano? Hindi mo ano ka here. Wala ba kanyang wala ka ni ito gloves? Ano ka on? May binsoy. Bikuan. Yasin. Labis po. Wala yung tubig. Ay. Na, dali sa ano. Mone. Lahat ng tubig. Ano ito ka? Ano ba kanina? Wala binawin ka dinner. Hi sa mga taga dyan, Sandera. Nice to meeting you. Nice to meet you. Wala? Ba, atike na lang. Ay, dirito ila ate Kay. Ay, ate Kay, ila tita. Bigas. Ay, pikas da ito Wala niya. na din sulod. Ano yung Hello, sabi? everyone. Ay, grabe ang pag-hi. 1,000 na. Hello, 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 hello. Ano ni? Tubig. Ah, thank you. Hi sa 40.7k na viewers. Grabe kayo, ang dami nyo naman. Pwede na kayong umuwi. Charis. Pwede na kayong matulog. Ah, thank you po. Necklace from H. Charis, bawal yan dito. Tanawa oh, League number 4. Naan nakabutan dra minsan. Live koan. Number Bago na popular ka number live? 25. Bago na ka nag-live? Oo. 3.5M na gano'n likes na. Thank you guys. Thank you. Di mo ate po. maabot bro? 40 di ba? Ha? Kaate. Oh, 23 na ko nga nag Sama din. Shama. Opo, tita. Ala, milk man ni. Water na. Ay, water ni. Yan yung hindi naman kanina. Tita, milk ay tubig ay ni. Tubig na, water. This is water. Corgi. Hala, thank you sa Corgay. Okay. Oy, tricycle. Wow. Tricycle. Sakay na, papuntang Jansan. Tanawang likes. 4 million! Super OA ni tita mag-react. Mga kaliwat. Ay. Mga kaliwat ang OA. Unsa man, gusto niyo dali na lang o moadto pa ta? Mulakaw pa. Gusto niyo mag-live na lang dire. Order na lang. Dali na lang. Ate Jazz, Pero kung mag-unsa, iposa. Wait. Teka lang guys ah. sorry. Thank you. And I'm no longer in your, Hi, guys. in your Kailangan shawty. update. And I only want nobody but you. Nobody but you. Hello, grabe ang corgi na yan. Cute kayo. Gusto ko ng corgi. I mean, yung aso na corgi. Ay, Oh, iba na. Yung aso na mahaba ang ano? Ang ilong. Hala, thank you, Morena, sa corgi. Grabe ang mga tao. na yan. Para kay Corgi. Ow! Grabe, gihimo ko ni Mugtanga. Wow, Diyosa ng buhay ko. Unsa bigel? Bigel na iro. Taas og ano, dalunggan. Oh.
Hello po everyone. Colette, pabati naman. Ay, Colette, isa ka good luck. Uy, yala, thank you sa ano. Grabe ang mga gift, mga be. Kalmahan nyo lang. Ayo tawon mo paghatag og daghan na gift. Uy, kay wala mo kwarta. Makautang. Hala, do you want more corgi, Colette? Oh, ano ino? Ay, no way! Hala, grabe, daming cake, oy! Hala, grabe, kadaghan po din yung mga hatag og ano. Gift. Po? Tsada gali ilang taon ang mga gift. Oh no, tanawa oh. Tsada ilang taon. Hala, 6.0 M million. Ay, 0 M million. 6 million na like. Dito sa Pikas. Orchis. Mabuang nga trip. Kasi ganito ang naging anak mo. Once go and forget. Dumampi na ang halik. Balik pa mo rin no. Hala, maraming salamat sa inyo. Say my name, Corgi na ba say my name. Hala, thank you sa Corgi. Corgi? Bakit Corgi? Grabe ang perfume. Thank you, Morena. Grabe. Roji, thank you. Sa mga first timer na gifter. Maraming samalat Tama yung mga song. po sa inyo. Maraming salamat. Balik ko dito sa Pikas. Asa ka? Pikas. Mag-live na siya. May music this. Palmolive. Uy, kadaghan. Ala, maraming salamat, Morena. Grabe ka magbigay ng ano ha, ng corgi dyan. Grabe magbigay. Ay, salamat, lovely music ang ano. Salamat sa pag-send ng donut, Mia. Hala, tiglan daw ka ni sa kaya ni Let. Wala. Si Red for the White Dog sila. Dili ka tiglan daw mga Tagalog nga ingana. Ikaw, Oo, tiglan daw. katawanan. Oo, funny. Naku na pala ka naligo na. Maligot na ko. Naligo na. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kulit ang ganda niyo po. Ay, sa malat po. Ako na lang ang shout out ninyo kay di man mabasa to na ni Colette. Si tita na lang daw, ang ate na lang daw, ang mama na lang daw ni ate just mag-shout Mabasa. out. Ako yung mabasa. Hi, hello sa inyo. Dugay na day siya. Then gi-revive. Ang, Kan James Reid. ano na? Katong giharanan nga ninyo. Gi-revive? May 9 What do you mean? For sure gonna go to the left. Ano ako, shower song. Nagusog kayo siya sa CR. O gani. Iwan guys, Colette, ganina kisa na ngayon. Gani, natingala ko na lagi ga istorya dre CR. Ay, gabi ka na. Tandoon! Ang sabon. Ay, nakamay ang sabon. Na may sabon dira. Ay, sabon? Tanaw ko dira. Naka-live si Teresita. Paharanahin kita, naman tayong magpunta. Yawas kulit. Ano gusto mo yan? Gani. Shout out from Canada. Invite si Asher Coco. Wala siya. Asher is not here. Wait lang. Wala na si Asher. Si Asher. Wow. Ana gani siya nga. Kanang yani o na puna sa live ko to gabi. Mga undaw may. Ano ko sige, libre. Matik pa sa libre. Libre, pwede kayo. Binsi nag-live oh. Wala natin live. Hello Galaxy. Hala, thank you sa Gamaxy.
Kabalo mo to. Grabe. Galaxy. Perfect ka? Dili mo. Oo. Dili mo. Sige. Hindi siya mapil. Feeling lagi na siya. Hala, salamat sa inyong lahat. Agay. Kulit lang. Agay. Shout out from Taiwan. Shout out from Jensen. Shout out from... Eh. Hey! Sino ka dyan? Hello po! Nasaan po kayo? Ako ni Mulit. Asa man ka? Si Colette! I miss you po, tita. Saan po kayo? Shout out Colette! Shout out po kay Tita Kay. Asa ka? Gimingaw mini mo ba? PK naman eh. Ayan, nabasa na yung mga... Dugan na oy. Iyawo oy. Soy, start, Soy! Sige. Lugi mani. Bardagulan. Oh. Ano? Lugi ba daghan na kay datan-aw sa imuha ako bago. Logi. Sige. Eagles are Eagles. Daghan na lang Grabe, daghana. Yes! Let's go, Bensoyo! Yo. Let's go, guys! Sige, guys, italunin natin si Bensoyo. Talunin natin siya, talunin. Ka nag-live. Talunin natin siya, talunin. Talunin. Ano, Soy? Si Binsoy na Baliskad man. Baliktad mo ba? Baliskad. Baliktad ka. Baliktad. Dire, magano? Na, diri oh. Dire, Diri ah. baliktad. Ay, grabe. Baliktad lagi. Tanawa ko to. Diri man good. Unsa daw burger ka sa akin. Okay, sige. Ikaw na. Sa palayo na ko gamay. Grasa ko. Wala pa ka nag-blower let. Ano? Ang unsa? Balik. Oh. Yaw ano eh. Bluetooth tapos ni sa amo. Diri ano di dapat. Ang kani. Ay, pahipos ko anang bataan. Nagsige naman nag-computer dira. Pauli na. Gipangita na kasi mong Mama Binsoy. Ingna sa si Mama Ting, wa pa ko unsa. Nagdula pa ko. Sumbong jud ta kang mama. Sige kag dulag computer. Wala kang eskwela diha. Ingna pa si Mama. Ingna si Mama, naghimo ko project, naghimo ko assignment. Ingna si Mama, naghimo ko assignment. Sa nagimo assignment. Sige lang kag dula. Dirag kuan. Duta. Naghimo kay ko assignment to, triple kill na Sumbong ko. jud ka sa mong... Triple kill na ko. Sumbong ta ka. Tan-awa, pilde. Amo ka gid mo eh. Isusumbong kita. Sige, nagko-computer ka dyan. Hindi mo pinag-aaral ng mabuti yung baon na binibigay sa'yo. Kaya pala andyan ka sa computer na araw-araw. June now. Closest at 10 ha? Closest. Unsa na? Hala, giraffe. Thank you sa giraffe. Anong gagawin mo? Haba ng egg. Sana all na giraffe. Ako diri wala. Tindog na og flower shop diri Soy, ikaw soy sana all ako ana ay giraffe. Ikaw unsay mo sana all na ay iro. Corgi. Sana na corgi. Ako diri flower shop. Thank you for the heart. Thank you for the heart. Thank you for the flower. Thank you for the flower. Thank you for the roses. Thank you for the flower. Thank you for the flower. Thank you for the ice cream. Huh? Smells so good. Smells so good. Thank you for the flower. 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 Thank you for the ice cream. Tip ka na tanan imong binagsaon na daghan ka. Thank you for the flower. For the flower ice cream. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Sa zoo. Kano, 20 na ka flower. Thank you for the flower. TikTok. Thank you for the TikTok. Thank you for the TikTok.
Eh, makapatindog na og flower shop diri alit. Kung ka na, saan mo to? Ano mo? Ano mo? Let. Miss you, Let. Miss you po, tita. Sana po magkita tayo. Busy dito sana magkita tayo soon. Din pagkataon ko, magkakabot din ba? Oh, nakita! Asa din mo? Dari ka, oh. Di ka magkita, Roger. Garra. Kanina. Nabasir sa pula. Binazer ni kuya sa pula. Lalo ka sa bahay, nababasir pa tayo. Ah. Mabasa mo lang. Sabi mo, Na si Therese. Therese daw. Ano din daw si Therese? Pwede ba tatlo? Pwede. Chap. Hindi na ka-invite og isa. Dili na ba? Try daw sa imo kung ma-invite si Therese. Live man daw si Therese. Ito na. Dan invite You can remote creator. Ay. Dili, kay nag-match magod ta. Malib na. Oh, sige. Unsang match? Unsa? Anong? Sige, kanay. Okay. Mana? Teresita. Oh. Mangkod. Yan na. Asa mo? Wala man. Ikaw invite. Dili live si Teresita. Ikaw live. Mami na. What's ang bilet? Soy, tanawang hashtag Soy, bilet daw Soy. Na, unsa gyud to tong love team sa sulod sa balay ni Kuya Soy? Ano siya gusto? Kana. Unsa na? Unsa na? Sabay ka live sa ato sa uban. Gani na nag-live si ano, diba? Patrick. Sige Patrick ba? Live pa ba si Kuya Patrick? Yung ana mo sa iyo. Best friend natin natin. Oo, siya yun. Kanina ako manibili. Best friend. Tapos gigod. Ay, kay breaking news na. Naman na siya diri mami. Nilaat. Nara, mo sa banda. Outfit check! Again. Flower, oh. Sayaw eh. Mo ganun. Let asa ka? Ha? Ah, set pa man to. Hey, thank you. Kalimot ko. Apa? Biko daw tita. Biko diri no. Dili ba Biko? Kulit og binsoy Biko. Malayo. Biko. Nakapagod ka kalag-kalag ba eh? Biko. Ilan yung kalag-kalag ba? Biko. Gani. Sorry na, bebe ko. Ay, ano. Kita ko ba? Daw dito. Di ba yan? Biko. Shout out po sa inyo. Kasi nangyari sa matcha naman mo. Wala lang tita. Talaga ka naman. Ayan talaga. Ay, ate kayo, natakda na yung kong kulit. Saday. Tita, magka-ate kayo good. Natakda na yung Biko. Biko eh. Biko. Nilags kulit. Sila ako dito nga.
Pwede di ay. Ganun po. Isa-isa. Napakaraming comment, di ko may isa-isa. Kaya Tagalog. Tagalog. Bisaya din dako. Lag si kulit eh. Thank you po, Catherine. Thank you, Cassandra. Thank you. Hi, thank you, Tinay. Thank you po, Sophia Smith. Best friend namin yan, Ito yung bago. Laika, Tinay. Thank you po, guys. Thank you po the bear. Thank you po sa bear. Thank you po. Maraming salamat po. Kitas ng likod eh. Uy, grabe. Eh! Eh! Hey! Napakaangas! Tikulit. Natong marag kay Elvis Presley. Good niya po. Nakay-tricycle ganiha? Sana all, tricycle. Amo adre, flower shop lang gud niyan eh. Di ko alam kung paano. May signal si kulit. Wala man. Kung mag-wifi. Ba't si- Oh, please, please, please. Heartbreak is one thing, like. Oo, lagyan na tanong doon na yung grade ka mo. Tanong na kung wala. Soy, naglag ko, Soy? Wala nakaon imong unsa. Nag-live ka buang. Wala mang nag-live ka. Good tagod, is chismis ta. Yan ano daw. Si Teres, si Teres. Asa? Sige. Ay di man ma-invite. Sama niya. Hi guys, sa mga viewers na kulit dyan. Ay, grabe. Oh my God, ano, cowboy. Salamat po. Buang pag-million, Sige lang. At if ka na ba mag-convert into ano, no? Namamig ka rin. Lag kay si. Yun na ako. Ha? Hindi, mawala mo live pa. I-chat siya. Makipag-verses ka pa talaga sa akin? Seryoso ka? Chari Sabol. Okay, ikaw na. Unang banat para kay Binsoy. Yo! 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 Unang banat para kay Binsoy. Oh, imo na. Ikaw na. Unang banat para kay kulit. Wala ako balik. Buang.
Ikaw na. Soy, kantahan na to sila. Ano sa kanta? See you happy. Anak, nagday gamay na. Nagday gamay na. See you happy. Ikaw na. 1, 2, 3, go. Gising sa umaga, Teng, teng, teng. ikaw ang gustong kasama. Pag ikaw hindi nakita, araw ay di masaya. Dahil ikaw ang tanging Imong tingog, oy. Imong tingog. Ge, Ana. sige. Nana. I still believe. Wrap my head around the feeling. Bigyan niyo ng gift si Bunsoy. All the memories and times I spent with you makes me wonder if all you said was true. I really hope you're happy. The feeling niya. Eh, eh. Cause I wanna see you happy. Kay ikaw akong one and only. Langga pa sa ilo ako, be. Kay ikaw lang ako ang baby. Pagkabuntag, ikaw nasa huna-huna. Dili ka tuon na, wa na ka, nako langga. Hindi ka pag-ayo, pero wana ka na ko, kay nawad ang kaugana. I wanna see you happy. Kahit ano man ang iyong mapili. If it is, then you know where I'll be. 24/7 for you, I'll be free. Di mo kailangang papatunayan ang iyong sarili. Kinarang rin mabuntag. Oh, gabi. Oh, let's go. Uy, no, nag-hug sa mga bear. Hey, all. For the hug, for the hug. For the hug. Dada ka? Gorabels ka ayo, uy. Ala na kay manoklet. Nangitlog sa mong unsa? Sa mong ulo. Oo. Tong imo na pong kanta. Tong crazy ba? Itong crazy. Unya, sunod. Alon. Mo sa change lang ta. Sige, sige. Mo na sa crazy. Yes, Crazy? Sa crazy. What? Sa ganun na sa crazy gani? Day that we met. Okay. Since the day that we met, I can't believe that we're meant to be together and whatever it is now. Alone without your love, alone without your touch, alone without the kisses on my forehead every night. I know for sure that everything will be alright. I know for sure that everything will be alright. But no, you got gone. Will you still be there by my side? Oh no, I'm all alone again. No longer in my head. The tears are drying up with you not holding up my head. This love is crazy as it feels. Got me running on my heels, but I don't know if what I'm feeling is the dealing if it's real. Oh no, don't go.
can show. I can show this feeling inside. I try to hide, but with you I feel like I could fly so high the sky. So don't say goodbye. I feel empty inside. Everything wants it, but nothing feels right. Usang pleasing biglang liko. Ano yung biglang nito? Okay. Ano bang biglang nito? Hindi ako mabasa. Live ba siya? Hindi ko alam. Ano daw? Talaga, ano siya? Invite siya. Live ba siya? Ano na to? Ito? Ikaw, tanaw, good luck sa mga let yung live. Ano na ito ba? Pwede mo na tanaw, dali na. Ang sana. Dali na. Asa? Ay, dali na. Dali na. Maybe this time daw. Maybe this time. Hindi ka na sa live. Naririnig ba sa live yan? Maybe this time. Ay! Agay-agay! Kailan sa gita to? Two old friends meet again when older faces and talk about the places they've been. Two old sweethearts who fell apart summer long ago. And how are they to know? Someday we'll... Charot! Dili kaya. Go! Maybe this time... Dili ko kayo para magkakalo. Maybe now they can be more than his friends. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time love won't end. Yeah, daw, yay! It's the same old feeling back again. It's the one they had way back when they were too young to know love is real. But somehow some things never change, and even time hasn't cooled the flame. It's burning even brighter. Another chance, and if they take it, maybe this time it will be love and they find. Maybe now they can't be more than just friends. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time love won't end. She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried, but something kept them waiting for this magic moment. Maybe this time he'll be love and they'll find. Maybe now
this time. Charot. Hi, Soy! Hello! Hi, Soy! Hello! Hello! Nagkita kami ni Tita! Galing mo! Paano ka nag-teleport? Grabe! Hi, Soy! Shoutout, Soy! Ate Kay, ang galing mo mag-teleport. Are, oh. Till my heart... Ay! Till my heart aches end. Ha? Nice kay karon personal jud ba? Aba, ayun. Pangit dahil sa... Charis. First hand, experience? First hand na naman, sir. Pwede na ka mag-concert. Pwede na mag-concert rin. So, naka-siya stand. Naka-stand. Tandik. There was heaven in my heart. I remember when you said that you'll be here forever. Then you left. Those even say that I was hurt. It truly won't be easy to forget yesterday. And I pray that you would stay, but then you're gone and oh, so far away. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I just dream of you tonight. And if into my dreams you'll come and touch me once again, I just keep on dreaming till my heart aches. Charis! Grabe, 14 million kaagad ang mga iha girls. I was hurt. It truly won't be easy to forget yesterday. And I pray that you would stay, but then you're gone and oh, so far away. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I just dream of you tonight. And if into my dream you will come and touch me once again, I just keep on dreaming till my heart aches. Tita, taas na eh. Kaya na ni mo. Feeling ko, ma-memes ba di kay mapiyok? Kaya mo yan. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I just dream of you tonight. And if into my dream you come and touch me once again, I just keep on dreaming till my heart aches. Keep on dreaming. Charis. Charot lang, grabe. Sheesh! Para naman tayo nag-karaoke diri ah. Karaoke session. Karaoke session. Uy, Hantod 10 lang mo. Uy, hangtod 10 lang. Goodbye everyone. Bye guys. na nakagot. Bye-bye. Bye! Bye-bye! See you soon!
Asa ka, Soy? Kuan ka ng chicken dog. Turang. Ate, asa ang kuan? Bye-bye! Lower na